Inggih. Riwauné kadi asapunika. Né mangkin kocap parekan Ida Anaké Agung. Raris digelis ngimbal daging paidumané. Wénten lungsur titiang malih. Inggih pidaging nawegang-nawegang titiang. Mawali matur Ratu Sang Pandita Utama, wénten mangkin malih jagi tunas, jagi lungsur titiang Ratu. Panca swara. Neka weteng. Sané kasinanggeh panca suara. Duaning titiang kantun marasa wawang, nika té mawinan sarat kadi titiang nunas, Ratu. Ledang Ratu. Majalaran wiakti belog tuna kadi déwék titiangé. Nika mawinan mangda sangkaning yakti parama ledang Ratu miwakang suéca ring padéwékan titiangé. Sang Resi. Raris manyawir. Reki sapunika daging panglungsur atur dané parekan, né mangkin kocap malih kacawis olih Ida Sang Maharesi. Panca lalima. Pisaken anaké buka cening nunas ané kabaos panca suara. Dadi panca suara ento kepah dadi duang runa. Kapertama panca, tegesnyané tuah nrima. Suara munyi. Maputama. Pah-pahanané kaping kalih cening. Kabaos suara, pritegesang bapa tuah munyi. Sakéwala sakancaning munyi ané luih, munyi ané utama. Yan teka umpamayang bapa, panca suarané ento satmaka pangiket, ngiket sahanyané yadnyané. Ning I Déwa Aji Asemkejang, apangké parasida I Déwa Jenar tatas tau. Yani bapa manuturang. Mapuara kedeh bapa lakar nuturang daging wewacakan panca suara.